Mantap, pasti ampuh banget buat batuk pilek bayi. Halo Mama, Assalamualaikum. Bertemu lagi sama aku Bidan Merina. Di video kali ini aku mau sharing sama Mama tentang cara alami mengatasi batuk pilek pada bayi. Tapi sebelum video ini aku lanjut, aku mau ajak Mama buat klik tombol subscribe yang ada di bawah dan nyalakan tombol lonceng notifikasi supaya Mama selalu dapat update video terbaru dari aku. Di bulan Juli ini, Indonesia lagi menghadapi lonjakan kasus COVID-19 dan banyak banget di antara mama-mama pasien baby talk yang sekarang ini lagi positif COVID-19, termasuk keluarganya, bayi-bayi dan anak-anak. Semoga Allah segera memberikan kesembuhan ya Mama. Salah satu gejala COVID yang paling dominan itu kan batuk pilek ya. Nah kebetulan di Q&A kemarin ada yang nanya sama aku, Bu Bidan biasanya pakai obat batuk pilek apa kalau anaknya sakit? Atau obat batuk pilek apa sih yang bagus buat bayi? Dan sebenarnya bayi boleh nggak sih minum obat batuk pilek? Nah kebetulan di Q&A kemarin ada yang tanya kayak gitu. Nah jujur aku sendiri orang yang anti banget obat batuk pilek. Dari zaman nakas sampai Nuna, aku sama sekali nggak pernah kasih mereka obat batuk pilek. Kenapa? Karena sayang banget nggak sih hati sama ginjal bayinya kalau dicekokin obat batuk pilek dari bayi. Emang sih efek sampingnya itu nanti jangka panjang, nggak akan sekarang-sekarang. Tapi kan sebenarnya obat batuk pilek juga nggak bisa nyembuhin bayinya dari virusnya, nggak bisa ngilangin virus sama bakteri yang ada di badan bayinya. Jadi obat batuk pilek yang ada di pasaran itu bertujuan cuma untuk menekan gejalanya. Jadi menurutku kalau cuma buat menekan gejala batuk pilek doang, kayaknya manfaat minum obat batuk pilek ini nggak jauh lebih besar deh daripada efek samping yang bakal si bayi dapat di kemudian hari. Lagian sekarang tuh banyak banget cara alami yang bisa mama lakuin di rumah buat ngurangin gejala batuk pilek pada bayi. Kecuali nih kondisi bayinya pas lagi batuk pilek itu demamnya sangat tinggi atau sampai sesak nafas, sampai bibirnya biru, kukunya biru, atau dia nggak bisa tidur karena gelisah, hidungnya mampet. Nah kalau kondisi-kondisinya batuk pileknya itu sangat berat, nah itu mah bisa jadi bayinya memang butuh obat untuk neken gejala batuk pileknya. Nah, cara alami apa aja sih yang suka aku lakuin sama Nakanuna kalau lagi batuk pilek? Menurutku cara alami ini tuh lumayan ampuh karena mereka itu kalau misalnya udah batuk pilek jarang banget sampai seminggu. Paling lama itu 3 sampai 5 hari. Yang pertama, karena Nakanuna udah mulai MPASI, jadi aku fokus naikin imun anak-anak ini sama protein hewani. Makanan utama harus ada protein hewani, cemilan juga harus ada protein hewani, minimal telur, dan ini tuh wajib, no debat. Karena protein hewani ini bagus buat naikin imun bayi. Ketika imun bayinya naik, otomatis virus sama bakteri pun bakal cepet lari. Yang kedua, jemur di bawah sinar matahari di jam 10 pagi. Kenapa harus jam 10 pagi? Karena menurut penelitian jam 10 pagi ini kadar vitamin D-nya ini adalah tertinggi. Sedangkan kita tahu selain vitamin C, vitamin D juga berperan untuk menaikkan daya tahan tubuh anak. Yang ketiga, kasih ASI sesering mungkin, terutama untuk bayi di bawah 6 bulan yang belum bisa makan protein hewani, buah dan sayur. Jadi kan dia asupan utamanya ini cuma dari ASI. Nah mama gak perlu khawatir karena ASI ini bagus banget buat naikin daya tahan tubuh bayi. ASI ini dikasih selama 0 sampai 24 bulan. Tapi di kondisi pandemi saat ini banyak banget pakar-pakar yang menyarankan untuk tunda menyapih. Jadi pemberian ASI tetap diteruskan. Saking bagusnya itu kandungan ASI buat daya tahan tubuh anak. Terus yang keempat, buat anak yang di atas tahun, sesering mungkin kasih buah dan sayur yang tinggi kandungan vitamin C-nya. Kayak jeruk, mangga, jambu, stroberi. Nah kalau Nakanuna biasanya jambu sama stroberi ini aku bikin dalam bentuk jus. Karena di atas tahun kan udah boleh minum jus ya, tapi itu pun gak terlalu banyak, secukupnya. Nah kalau misalnya Nakanuna lagi susah nih makan buah dan sayur juga minum jusnya, biasanya aku kasih dalam bentuk vitamin.
Nah, vitamin yang biasa aku pakai itu namanya Immunpred. Nah, ini tuh bagus, kandungan vitamin C-nya tinggi. Tapi kalau mama mau minum ini nggak boleh diminum ketika bayi sehat. Jadi cuma boleh diminum pas bayinya sakit. Ketika bayi sehat, sumber vitamin C cukup dari makanan bayi aja sehari-hari ya. Yang kelima, diffuse pakai essential oil. Nah, biasanya aku pakai diffuser sama essential oil dari Young Living. Nah, biasanya aku pakai essential oil yang Types sama RC. Yang Types-nya ini 5 tetes, yang RC-nya ini 2 tetes. Langsung kita cobain ya. Ini udah diisi air sampai batas petunjuknya. Terus kita tetesin 5 tetes Types. Habis itu kita masukin 2 tetes RC. Terus kita nyalain deh diffusernya di kamar dari pas anak-anak tidur sampai dia bangun pagi hari. Jadi airnya ini diisi sampai batas maksimal supaya dia bisa bertahan 6-8 jam. Terus kita nyalain deh. Jangan lupa pakai musiknya ya supaya mereka tidurnya lebih nyenyak. Nah, biasanya ini tuh aku setel dari pas mereka tidur malam sampai besok paginya. Biasanya mereka tidurnya itu jauh lebih nyenyak dari nggak pakai diffuser. Gak ngerti sih kenapa, emang karena musiknya itu menenangkan atau aromanya memang bener-bener bikin mereka tibra. Tapi yang jelas ini tuh worth to try banget menurut aku. Ketika mereka tidurnya nyenyak, dalam, itu tuh bakal mempercepat penyembuhan batuk pileknya juga karena bikin imunnya cepet naik. Yang keenam, yang paling penting dan yang paling ampuh itu adalah pijat batuk pilek. Nah, kenapa? Karena pijat batuk pilek ini bikin si bayinya ini rileks, tidurnya lebih dalam, lebih lama, lebih berkualitas, makannya juga dari nggak lahap, biasanya jadi lahap. Sedangkan makan yang cukup, istirahat yang cukup itu kan berperan sangat penting buat penyembuhan batuk pilek anaknya. Pas batuk pilek, aku saranin banget ibu-ibu buat rajin pijet anaknya di rumah. Boleh setiap hari, boleh sehari 2 kali, itu nggak ada batasan, boleh sesering mungkin. Apalagi kalau pijetnya ini ditambah sama diffuse essential oil yang tadi. Mantap, pasti ampuh banget buat batuk pilek bayi. Pijet terapi batuk pilek ini sebenarnya ada juga di babytalk.id. Cuman karena sekarang lagi pandemi, kita nggak terima dulu treatment bayi yang sakit batuk pilek. Jadi aku pengen ajarin mama pijet batuk pileknya ini buat dilakuin sendiri di rumah. Tapi nggak di video ini ya, di video selanjutnya. Dari keenam cara tadi, intinya kita ini harus fokus buat naikin daya tahan tubuh bayi supaya kalau imunnya kuat, dia pasti cepet buat ngelawan si virus sama bakteri yang ada di tubuh bayi. Nah, kalau virusnya udah hilang, batuk pileknya pun bakal hilang. Oke deh, segitu dulu ya tips alami buat ngatasin batuk pilek pada bayi dari aku. Semoga bermanfaat ya. Makasih mama udah nonton videoku. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.